Pathian le khabuthiang limi lo chiarang Johana hena Isua Krista thupuan chua bung khatna kuma hruai Isua Krista thupuan chua pathianin aboi te hriatir atan hena ape thillo thleng thuai tur thu chu in chu avantir ko pangin aboi Johana aron hriatira chu Johana chuan pathian thu le Isua Krista hriatina thu athil mu zong thu chu a hriatira e hrilok na bu thu chiar tu le ngai thla a achunga thu ziak pomtu te chu an eng athole a hun chu a hnai to si a chibai buk na Johana chuan Asiarama koshan pasari te hna chuan omme kale om to ale lola om tur hnen atangte alal thut pha ma a tharau pasari om ho hnen atangte Isua Krista thusheturin om tak mithizing ata yang masaberale leya laltero rel tu te hnen atang te chuan khongai na le rimna in hnen a omro se min mangaya athisenin kan sual te lak ata min kan chuaka khwale tuya le apathian le apalama puithiama min siam tu hnena ani ama hne ngeya ro puina le ro rel na chu chatuan in omro se amen ngai te u ani chu chhum te nen alokal done mitin reng in an hu anga achun tu te nge po khan khovela namzong in ama an tra pukang ani amen Krista in larna ke alpha le omega kani lalpa pathian omme kale om to le lola om tura engkim ti the chuan ati ani ke Johana in unau pa le Isua a hriom na te khwale tuite chelna te trompui tu cheuhi pathian thu awang le Isua hriatirna thu awangin Patmos thliarkar antia chuan ka oma lalpa nia chuan tharawin kalo oma in kanung lama totrot ri ang oring takin thil mu tu chu le khabua ziakla koshan pasari te hna Efesi khwa te Murna khwa te Pergamos khwa te Thyatira khwa te Sardis khwa te Philadelphia khwa te Laodicea khwa te chuan thonro ati kashia a in mibiak na o chu mutumin kahan le hoita a in kahan le hoi chuan rangkachak khonwar dana pasari ka mu a khonwar zinga chuan mi tu emo mihring fa ang iler thlenga puan sin a oma rangkachak ko hrena in hreng ka mu boka in alu le asam chu beram mulwar angin awara vur ang main amit te chu mei al ang ani a akipha te chu dar thlemi ang ani a ro tuina meya ron ro thiang hlim to ang main a o chu tuitam tak ri ang mai ani in akut ding lama chuan arsi pasari akenga aka atang chuan khandai hriam ton hriam tak achuaka mel chu nisat wangla tak ang ani in ama chu ka mu ve le thi ang de rin akebula katuta a inani chuan akut ding lam chu kachunga ngatin ka hena lau suang che kei masaberale nunung berale minunga chukani kalau thia nima silangai te kumkhwa atan kanung le ta ani thina le mithi khocha bi te chu kanei boka chuti chuan ithil mu to tele thil lo om mek tele tun hnuwa thil lo om tur te thu chu siakro ka kut ding lama arsi pasari om imu tele rangkachak khonwar da na pasari te thuruk chu arsi pasari chu koshan pasari te tirko anni a khonwar pasari chu koshan pasari te chu anni e atu thiang hlim lalpan kantan malsom se amen